Паян Чӑваш Енри Аттепе анне ҫулталӑкӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хупӑнчӗ. Ҫакна халалланӑ уяв трактор тӑвакансен культура керменӗнче иртрӗ. Унта Чӑваш Енри тӗслӗхлӗ ҫемьесем пухӑнчӗҫ. Вӗсенчен пӗринпе Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхальте пурӑнакан Смирновсемпе Вероника Павлова тӗл пулчӗ. Ял халӑхӗ культура керменӗнче спектакль лартма хатӗрленет. Хальлӗхе вӗсем декораци пухаҫҫӗ. Вӗсене клуб ертӳҫи Елена Смирнова хавхалантарса пырать, канаш сӗнӳпе пулӑшать. Вӑл ҫичӗ ҫул ӗнтӗ ялти пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫне йӗркелесе пырать. Мӑшӑрӗ Александр Геннадьевич клубра газ операторӗнче тӑрӑшать. Культура вучахӗн пурнӑҫне хастар хутшӑнать. Ачисем те шкул хыҫҫӑн тӳрех ашшӗ-амӑшӗ патне васкаҫҫӗ. Елена тата Александр Смирновсем ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗ. Каччӑ салтакран таврӑнсан ҫемье ҫавӑрнӑ. 11 ҫул вӗсем килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Икӗ арҫын ача тата пӗр хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Чи пӗчӗкки Мария ҫулталӑк та сакӑр уйӑхра ҫеҫ. Ҫемье пур енлӗ хастар. Тӑтӑшах пултарулӑх конкурсӗсене, ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Мӑшӑрӗн сӑмахӗпе пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе тата юратса пурӑнни вӑй-хӑват парать. Культурӑна ӗнтӗ явӑҫтарма тӑрӑшатӑп хам та. Халӗ кунта пирӗн ташӑ ушкӑнӗсем йӗркеленсе кайрӗҫ. Унта виҫӗ группа ҫӳрет ӗнтӗ. Вара эп унта вӗсене ташлаттарма ӗнтӗрӗм ӗнтӗ. Ташӑ кружокне ҫӳреҫҫӗ халь. Ашшӗ калать, арҫын атьсене ташӑ кружокӗ кирлӗ мар пуль ӗнтӗ тет. Кӗрешме каймалла пуль тетӗп калӑп. Эрнере икки вӗсене теп хусканма, хусканусем тума теп кирлӗ вӑл теп. Вара халь шарламас ӗнтӗ. Вунӑ ҫул каялла культура керменӗпе юнашар ял халӑхӗ хӑйӗн вӑйӗпе чиркӳ хӑпартма пуҫланӑ. Халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ пуҫарура Смирновсен тӳпи те пур. Пурте пулӑшнӑ. Апатне те пӗҫернӗ, клубра кунта кӗрсен ялан, да. Клуб ӗҫченӗсемпе пӗрле ял халӑхӗ те пулӑшнӑ. Ҫавӑн пек, ну, эп юлма тӑрӑшман, ялан кунта пулнӑ. Ял ҫыннисем чиркӗве ҫывӑх вӑхӑтра хута ярасса шанаҫҫӗ. Вӑй-хал пур чухне ӳркенме кирлӗ мар. Кашни ҫӗнӗ куна йӑл кулӑпа пуҫламалла, теҫҫӗ Смирновсем. Эпир ӗнтӗ ҫемьепе зарядка вырӑнне ирех шкула кайиччен музыка яратпӑр та пурте пӗрле ҫемьепе ташлатпӑр. Пирӗн ачасем сӗре ташлама юратаҫҫӗ. Аттепе анне ҫулталӑкне пӗтӗмлетекен уявра паллах Смирновсене те курма пулчӗ. Залра пине яхӑн хӑна. Вӗсем пур хулапа районтан килсе ҫитнӗ. Кашни ҫемьен шӑпи хӑйне евӗр кӑсӑклӑ. Пурте пӗрле вара вӗсем республикӑн паянхи кунӗ тата пуласлӑхӗ. Сире эпӗ пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ҫулталӑк хушшинче эпир питӗ нумай тӗрлӗ тӗслӗ пулӑмсем ирттертӗмӗр. Вӗсем вӑйлӑ, хитре, лайӑх шайра иртсе пычӗҫ. Эсир пулмасан ҫав пулӑмсене, ҫав уявсене эпир ирттермесен те пултарапӑрччӗ. Тайма пуҫ сире, ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатӑп! Республика Пуҫлӑхӗн сӑмахӗпе Чӑваш Енре пӗлтӗрхипе танлаштарсан мӑшӑрланакансем нумайланнӑ, уйрӑлакансем вара сахалланнӑ. Михаил Игнатьев ҫемьесене патшалӑх енчен малашне те пулӑшса пырассине пӗлтерчӗ. Чи хастаррисем вара уяв сцени ҫине хӑпарчӗҫ, хисеп хучӗсемпе парнесене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Владимир Синдеев.